बैनि गामिनि बरकनो सिनि अर साकिरि खायरया बैनि गामि बरकनो अर साकिरि खायरया थाइफं हाथाय गामिबो हाथाय सानो कासारया master sakri maronai buni parani na bunaya kana se ongonari wa sakri maronai bosi ni nai thogjang mani bosi karang bora kono si maronai Kal tak buksang ojgang kha sakri seklamen gothana obo kila SB Nagar Panchayat ber khobjak thaipung hatai parani ongonwari ni center ni gothana ojga borok nani yang tike fungbela yang ti pura yang khortam to yang ti asukjak yang bu phunu khoisi di oro jaga malik bo tongo parani borok sap kuthum laijak sakir man ki ko oro norok sakir na musungman borok ke bing thaka yang beseng phadi bono ke norok nin bung tamo Priyanka Jamatia bono ke norok sakir na musung hasile na ro amusogo boni buma khaima ni bodalawa bon malang thung bin buma sor pulia khayo na boni bekra jakta bisorani jamatia bo khayo boni bodalawa boskhano ro langthung ang song nayo nung boda bono sakir na musung ro amusugo nong paran borok pura da bono sakir na musung joto ro bono mana nang ne haja onyo paran borong ke sakir khaya sing bini paran no te ro seroya sing bota sara din bang boddo ke sing to na sara jiban tabu kheta tala darjak tala rozak op tabuk sakir manna ingka ke sababo bo ke Pavitro Rambari ni ke tini bo joining khaiba bum tam bini Indro Rani Jomatia besan bum ke Hebol Jomatia borok ke join letter manjak da majak borok tini join khaini hi phaijak haifano sing para kaisa kuthungoi bono phirok roi rohojak sawoi sing boini para borok no sing oro sini para bo karoya sing sini para borok no sing oro khainai tak sini para borok no roya hangke sing borok no bu phurengya sing hai bondo ke na sara jibon tongro nai sini para ni no roya ke Priyanka no roya hangke ta tan baga se jol jaka bun paran phano oro khlaipe mamla sini para borok no sing sini para no bono ronai ta boni bokra jak si sakang phureng mani ke tak sini bosarok sini sarai rok bu boni bokra jani thani pore mani belai phureng ma ka ha ke boni bokra jak thai mani ya gulo Priyanka phureng phaijak okni salni saltan sapta kaisa jora phureng phaijak ke phureng mani boni bokra jak haine phureng mani ka ha aga ani buprang rok jani bosabu tong ke bobu school phaibani serang tong ta bo tong pro bosi ulta pulta si engpaijak bono roya ke si Pavitro Rambari onyo para borok no si rowani engpaijak boro ke phurungma bo kaham engke bini nok ni borok agi sakir khai tongono buma sakir khai tongono abo thukyang ke bonok ni borok manthang haite no wansong ke sini wansong mani ke haine tak boni bokra jak si oro agi khai thei pai mani kongno kok bro ni oro ni rengya phanang hale kharengya engei engmani hinke to sungboro saragi able sung bono rodi hi eke bro ni oro le upojukto si phurungma mani upojukto si gana eke kongno kok bro resign bro ya ko sini nok ni phurungma ya hi ke bro phurungma wo eke bro pore jak ubu kereng eke je pha kongno ubu English bu ma wo Hindi bu Bengali bu thong si ma wo hinke sung ke bono nai nung tam khlai tong mani angke sari ko oro school man Don Bosco school pitrawo ka part time job khai tong mani ta te tam khlai tong ko asung no ke te tuition phurung no go bong kangka rega master sim khlai tong ta na ing hainen khnao mane ang tole photo bonai master ta ga bagai thaiching yong sama hai photo shoot se babu iman ya clear ke bisai bini bisani hel mang sanao ba bataita ini parani Saudi ro parani main nang borok ke ani je bud president ke ani bud ni sodasya no tei asa goi sing final khlai roisi emle khuba sing kok phone khai si hai ke kagos nor phadi ani kagos tong ta bo tong sing aro resolution ro mani ro no tei sing borok no sing propose khai sing roi kata already sibin ready roja kuran form fill up khaimaro bini bela de lerkha leria abo singno sahauda sekang bere tinjero ongonodi ro ha ke vacancy nong ma ha ne ro kisa daiti ku thik hai ri huni sing agi bare sing roi jan kha bon en emile kup sahoi sing roi ja khai kagos se hai na
Kaya nang kisah tong na hima hono ta. Bong kangke o jaga Anganwadi center no jaga renai jaga malik nale. Tai kisanin bung sagari. Apa bu coba mohon to mace. Nung kita musung o paran borok no derenai nata abno derenai. Juga ba para borno ronai ka. Je bu juga kri ke toko ba. Genang ba. Orang ni ngang kita. Tapi ngata ni kami ni borok ngang kita. Abno musung na. Mono musuh. Kono rolainya hiseng joto support kayu te parani borok robu Priyanka nono. Bina mang kangke agi English project da. Bangla medium. Haipon kam ke phurung manta na. Phurung mar bo ma hai bina ma ta bo joton bukhaw no tongkhu. Joto or para borok hasa uta bono phurung mani. Phurung ma baka ha sarai ro no bo tui tongani rung uta bo. Joto support kayu para borok. Bo bai phurung jak sarai rogle bo ma hai tabu manma sanma rok. Sabuni busa project tongo jaga bo nin busa bo project na bo sono thiyo o tabu agi phurung thana ke 2024 thoi bon bung tamo Bisorani bo tam ke thoi bone tama kitini rong ni cancer angoi thoi beta ga ke bahai sagal dinin busa ga ke bo porman bo ma hai belai nok ro phurung ya yo ta bo oro no mai thang Oke, kan takti busong sing nugi man ka o jaga wa agi phurung thangnai teacher obosyo ke kam ke phurung kha kabui tongma ki yang sap nogo nogo phurung na ya haita ase ke kaham oba haike ta a quality baham jing ro borok man phika abon bage oro renai yo jaga didimoni khai thana thuinai obai nung saungma khaike na nin bung tama Bitsa kon. boma hai bini asik borok tak porjonto bina phurung mano mutu mane kap nai jat Bo phurung ma kaham. kok samarok tamar nung bai tongma sam ବ୍ୟବହାର boma hai Seng do bodol bo phurung ma kaham. ବ୍ୟବहार kaham. bina ବ୍ୟବହାର kahamno simda mutu man tei tam mutu khani musung tinin salo Ang bono bo phurung ma kaham. Ang bono je pro moito ke ta school khulok pai ke ang bono si moito ma ho. जों नायो पित्रा थाइपं हाथाय गामिनि नायबो Priyanka no जों रलायनाय बिसा थैथामोन यागल बिसरानि थैथामोन यागल जों बन नायबो सराय काहा गोरोंखे तै दुलुति थेवैबो परे रवाबो रोंबो बाहा जोबो के बा बन जों नायबो इनके अंगनारि जों गसि अमो खलालिया खस खुलाव रलिया थाइपं हाथाय अंगनारि हाय गोरैखे पास तंलास थों मास्टर गोरैखे पास जों तंलायसिनाय O school ani besarok ma porilia khichori bu masalia gothang mang tongkha rengya gajang asuk rengi tongmani rengla yata o chakirini byapar tei ke phan join ma khali ke phurungnai sikir kheta phurungnai krekha koi mas ing tong khobo bondong mani एक बছर का नामले boji oro tongpro pore mani si hike nachari rogo sok hangke oro tak don bosku ni tisa roksi ni khonju bai thang sung saja gata sion ba hai si pha sung nai ke sung nogo ha ke sung phurung ma ya oro mangsi tak A4 apel hondi boti hai rokta thung bosi suima ba bai o 3 years so si bo thung suiro ma wi ro ho ma tak nai hiketa oro thoi thangnai bisorani hike sung asuk sini o parents ro sarai ni guardian ro hungke sung asuk sarai no o sarai pro guide ro ya si yogo thung si bo si phurungai thung ma roi ro hongke o bu ya bo sarai no bu khuk bai nang howui phurungai ro ma ta bo hike omo hongke bo award ma mani agi khlai thangnai o thuinai te na bisorani hike 2007 8 bo award ma mani ta phurung mani hamani phungsi di boma isa hike sage phungdi mongkha agi o jaga khlai thangnai bo thoi thangka tau bo parani elakani borong bukhaw pura habjak pura parani borok si kamna janke nai nai sidi bahake phurung kana busuk borok ka hamang kana abon pore bo tabo ka elakani joto pura all basajak baham jugno o jaga khlairanan bagai ko busuk ka hamna bini record obahanyo ka para ham kranya na sigoi charai rokni bo bisodno na sigoi oborokno na sigoi no bono tabo o jaga support khaitong ka jing nai jengnai o jaga obo busuk jora tei thang sabno ru sabo man paran decision tei o jaga ni leader ni decision no karei wansok mono karei tei bomai samung tangjak government सरकारनि बिसिंथि अबो बुसुंनाय जोंनाय गतिनि बागै सोंलायसिनाय जतनान हामबाय।